周りの人大好きなおもちゃが月でも活躍するかもしれないなと思うと、こう普通の考え方というよりかですね、ちょっとこうぶっ飛んだ考え方。It looks like this has been really creative process to invent this sort of toy, and is that right? And then he thinks that this is because of the company's strengths that the toy has been made into the space. Excellent. And toys like Transformers are incredibly imaginative, so maybe this is a more logical step than we might have previously considered. And it is unique. It is unique. はい、続いてのゲストをご紹介しましょう。はい、どうぞ。So our next guest is Murata Tomakatsu from the Graduate School of Science in the University of Tokyo. 研究家の諸田智勝さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、諸田さん、これ So まで Murata-san is particularly interested in the science rather than engineering behind SLIM and the science SLIM plans to do on the lunar surface. Murata-san has previously worked with a lot of lunar observation data, including that from the JAXA lunar orbiter Kaguya. So Kaguya, which was launched in 2007, orbited the moon and mapped the moon's geology all over its surface. The result were these very high-resolution maps that Kaguya and similar missions, such as NASA's Lunar Reconnaissance Orbiter, LRO, revealed. And you see these key bodies of rock that aren't particularly large areas, but are really interesting, and they could shed some light onto important questions in planetary science, such as those related to the moon's formation. So you have this situation now where you have fairly small but numerous regions of interest that you really want to get a look at. And this brings us to the need for SLIM's pinpoint landing technology and the ability to land on slopes, which enables us to choose a much wider region of possible landing sites and also land on some rough terrain, which is what we're seeing here. And we can actually get close enough with this technology to actually start studying these areas. So this important use case means that while SLIM is a technology mission and it's designed to be testing the pinpoint landing technology on slope terrain, the spacecraft is also equipped with a scientific instrument, the near-infrared multi-band camera, and it's designed to investigate the composition of the surrounding rocks after landing. And this takes us on to considering the landing destination for SLIM, which is near the Scioli crater, which I hope I'm pronouncing correctly. So Scioli is an impact crater, meaning that it was formed when a meteorite struck the moon's surface. When a crater forms through an impact event, the debris from the deep interior can be ejected, and a central hill forms from those exposed deep materials. So in and around impact craters, we expect to possibly find rocks from the moon's deep interior that have been ejected. And these are often found in mounds in the centre of craters or the surrounding boulders in that region. So one of the minerals that is particularly interesting for this is olivine, which is quite a heavy mineral, and we expect it to have sunk into the moon's mantle during its formation. Therefore, if we spot olivine on the surface, it's probably a mantle rock that's been ejected from the moon's interior. And if we could land near one of those olivine-containing rocks and compare their composition with those on the Earth, it can tell us more about how the Earth formed, Moon formed. And it might be taking like an hour to explain, but he'll try to say it in 1 minute. So here's a moon, and this is the So this is the shape of the rabbit, and you can see. And this is a pattern that you can recognize on the moon. So in Japan, well, the rabbit is what's seen on the moon's surface. That's right. And here he's pointing out the finger, and in that area. This is Mare Nectaris. Yeah. So the Scioli crater is just right there at the spot of the right ear of the rabbit. And then it's trying to land on this exact spot, as you explained. So here it is. This is the rabbit's ear, and there are 2 rabbit ears. And the bottom one is the western side, and then this is where the crater is.
So this is the landing site for SLIM. It's going to be on this crater where we think we're going to have exposed olivine material from the moon's mantle. And it's on this sloped terrain, so we have to land very accurately and on a slope. The crater itself is very small, like 1 kilometer, but SLIM is trying to get that. によって今回月を調べることで、月の理解だけにとどまらないもっと広い意味での惑星科学ですか。 So by going there by SLIM, 広い範囲でどういったことが今後進展して will we be able to find out? So this is beyond the SLIM's scope, but could you please tell us about the importance of this research? 私の話の冒頭にご説明したいろんな月の初期の歴史を残しているような岩石に So one of the main theories for the moon's formation is that it formed during a giant impact with the Earth. If that's true, the composition of the moon's mantle, which is about 90% of the moon, would be expected to be similar to the Earth. So if we can identify a mantle rock, i.e. that olivine, and look at its composition in more detail, we'll learn more about the moon's formation. So Kaguya examined the moon's geology all over its surface. It spotted that near the Shiori crater was a place where the mantle rock seems to become exposed. And that's why SLIM is planning to touch down in this very small area and examine it with its multi-band camera. シオリクレーターに降りるってことが先ほど出てきたんですけれども、そのシオリクレーターについてもう少し教えていただけますでしょうか。Could you please tell us more about this crater, Shiori? お示しした2基の海というのがこちらにあります。でこの2基の海の西側にはそのシオリクレーターという月のおそらくマントルですね、地下の物質が天体衝突によって掘り返されて今表面に露出している。 So at the bottom of the slide here, we're actually seeing a model for how the moon might have formed. If we look at these cuts, they're actually cuts through a would-be moon. These sort of pizza slices where the core is at the bottom and then the surface is at the top. So going from left to right, the first slice, the green circles are this olivine, which is floating in initially a molten magma ocean that is thought to have existed on the moon when it first formed. If we go towards the right, we're going to see the moon start to evolve. This is the evolution a little later. The relatively heavy olivine has now sunk down to become sediment and begins to form the mantle. In slice 3, the lighter, buoyant, calcium-rich plagioclase crystals, which were actually shown by little rectangles at the top, were rising to the surface, and these form the moon's crust. So then we only see olivine again if you can dig up some of that mantle, for example, during a meteorite impact, which might have created the Shiori crater. So in the larger picture, that the scientists will be comparing the formation of the moon and the formation of the Earth. By looking at that composition of the olivine, which should have come from the moon's mantle. 何か天体がぶつかってそれで月ができたっていうジャイアントインパクト説なのか、それともなんか別の方法でできたのかっていうことがその結論までもしかしたらできるかもしれない。はい、そういう議論までいけるかもしれない。 The question is if that was the giant impact that created the Earth or not, but there might be more theory to come. So the research will be developed from this point onward. これからの月探査のやっぱりここにしおりを入れるイメージでつけられたと聞いております。はい。 So Shiori has double meaning that by doing this, landing on this crater, it will leave the mark on history. And Shiori in Japanese means marking. So this is a double meaning. Oh, that's lovely. Okay, our last guest is JAXA's Vice President, Sasaki Hiroshi. 佐々木宏さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。佐々木さんは日本のアルテミス計画を統括されていると。So VP Sasaki is the Director General for Human Spaceflight Technology Directorate and the leader for Japan's participation in Artemis. So could you please tell us about what you are doing right now for the Artemis? 日本が参画をするというふうに発表しています。
でその際に参画としては大きく3つ識別され So ていて、 Japan has already said that it will be participating in Artemis. 月極域探査ルペックス And then there が are 無人探査に three して things 表 that 面の we will be planning デ on ータを取 doing. ってそれを今後のアルテミス計画に参考にするといったものが一つ、それから、月の、有人の周回拠点ゲートウェイ、これに対して、生命維持装置を提供するとか物資を補給するといったものがもう一つ、それから最後が、有人油圧ローバーを開発する、この3つになります。 Okay, so the main goal of the Artemis program is to establish a human presence on the moon, but while doing so, that Japan will be contributing more on the robotics as well. And the first one is the crewed mission that will be setting on the foot on the lunar surface, and also another one will be sending the pressurized rover for crew driving on the lunar surface. 注目されてますけども、有人探査と無人探査 So in Washington, D.C. as well, that he has just been to, that they are paying much attention to this Project SLIM. And because this is leading more techniques to be developed for Artemis in the future, so it has like a lot of anticipation and also excitement. And for Artemis project to be going on, that the both sides, so crewed and then uncrewed, so manned and unmanned projects are important. So they have to be developed in tandem. So the SLIM will just go on and then first focusing on the technology and what more can you do with this technique? So this SLIM's technique will leading us to go to the narrow space or the hidden space. So it will give us much freedom to move around on the Mars surface, on the moon surface. And then there will be more applications in the future. So we will be having more presence and also we will be building more trust with the partners. And it has been that Japan has great trust building by presenting trustful rockets. And also, we are adding more to this trust in the international partners. So that's this technique will be highlighted and then it will be developed more in the near future. 的な注目も浴びるわけだし、それを日本として貢献していくのが今回スリムで実証される新しい技術であるということですね。はい。で、その技術を実証した上でね、またその次が期待される。So what's next? And then what can we say about the projects coming after SLIM? ということで、今後のミッション複数いろいろと検討していて、今後このスリムが成功した暁には So we already have a few more things planned in the future. So this will be the critical time for us to look at the success of the SLIM. So does it include the pressurized rover? And yes, the rover as well, that it will go to the place where they want to go. So the pinpoint landing is necessary. But the rovers can only go to the safer places. So building this technique and then going to the place where it's sort of hidden or it's very difficult to go, and it's still the technology will be useful in the future. So that's exactly why VP Sasaki has been emphasizing the importance of both manned and unmanned exploration. And thank you very much. はい、ここでですね、いろいろ質問が来ておりまして、森さんに解説を少し。So now we're going to return to Mori-san, who's going to remind us of the key points as we head towards descent and landing.
So here's our summary slide of SLIM attempting a pinpoint landing on the moon. The powered descent is from an altitude of 15 kilometers with 3 thruster boosts and coasting in between. We approach the target site on the lunar surface using this image matching navigation technology, where we're going to match the craters to known patterns on our onboard map using a navigation camera and autonomous guiding control. Then we begin the vertical descent from a 7-kilometer altitude. This includes 3 short hovering times. And we also do obstacle detection to avoid any dangerous boulders from about a 50-meter altitude. And then the 2 little LEV rovers are released at a 2-meter altitude before we do the 2-step landing on the sloped terrain. And we're aiming for a lunar landing accuracy of order 100 meters during this 20 minutes of terror. Landing can be confirmed relatively quickly, but more than that to do with the pinpoint landing accuracy might be determined as much as a month from landing. This curve is very important because we start from the altitude 15 kilometers, and by pushing it forward from that point, it will be going a little bit upwards, and then that will be very useful for the landing technique going vertical. And also the engine will be shooting down, so that energy will put the probe up there. So this curve itself is very much suitable for pinpoint landing. 今回非常に攻めた設計に見えるけど確立された手法なのでしょうかという質問が来ています。So this looks like a very difficult design, but what kind of things did you do to make it possible? Because SLIM looks like, very much challenging, including many new techniques. So could you please tell us about the highlights? So that's right, that there are many techniques that they are pushing, and also they are really new and innovative. So what the team tried to do the most is try to have more and more experiments, and by getting successes, they are very confident to place those techniques put together in this probe SLIM. The rocket launched on the 7th of September, and around 4 months later that we are here today. And other missions, such as Russians and Indians, they took less time. So why did SLIM take 4 months? Could you please explain to us about it? 軌道ですね。早く入っていくこともできるんですけど、途中の軌道で少しお示ししましたように、最初月に入った後にそのまま月周回に投入に月周回軌道に投入することもできるんですけど、それやってしまうと燃料をかなり使ってしまいます。 So this is something that we saw on the slide. So the swing by, we could probably just do one swing by to get into the moon's orbit, but by doing so, we need to put so much fuel on the probe. But we want to have less in the tank, so we decided to do the longer swing by and then have this slim orbit. So we chose this to have more efficient, and this has become one of the main goal of the SLIM project. So it's somewhat counterintuitive that this very long swing-by orbit turns out to be much more efficient on fuel. But even though it takes longer and it goes further, it is able to use the gravity of this Sun-Earth-Moon system to actually alter the position and attitude of the spacecraft to put it back onto a trajectory towards the moon. And this is actually much cheaper on fuel as opposed to braking when you reach the moon the first time to enter lunar orbit straight away.
これいかがでしょうか。 That's right. 成功しますかね。はい、そうですね。成功するためにやってきた So と。 what do you think that もう will be successful? もちろんこれまでの実績で言うといろんな海外でもいろいろ苦労しながら、失敗も重ねながらやってきてるっていうのは実績 And it has been like many challenges and also failures, as we all know. But we would like to believe that this will work today. でここまで来ました。 And we have many experiments and then many discussions. So today we believe that things will なか work. なか答えづらいところはあるんですけれども、もちろ And ん sorry for asking the difficult questions. 非常に多くの試験をやってきましたし、 But as Mori-san explained, that many experiments proved that this technique should 頑 work. 張ってやってきた So というのが事実だと思います。はい。それからです Okay. ね、いくつか Next コメントを読み上げたいと or 思い maybe ます。 comments from 月まで the 38万 audience. キロか遠いね。 As an aside, if you look at the moon that's in front of it's just got off camera. But to the left of that is one of the actual landing legs from SLIM, so you can examine its mesh crushable structure when it comes back on camera. 天文台レベルの地上望遠鏡から見られないかなというお話ですけれども、スリムはこの大きさを So can anyone observe it through the observatories or the ちょっ telescope? と難しいですかね。はい。And Mori-san's answer is that it's probably very difficult. Ah, we can't see SLIM. わざわざ傾いたところに着陸するんでしたっけという話があるんですけれども、せっかくなのでちょっとその So 傾 could いた you ところに着 also 陸する tell って us いうのも about 実は模型がありまして、 this plan of landing on the そ slope? かなと思うんですけれど So も、 could you please explain to me a little bit more? 傾いたところ、実際に降りるところは15度、最大15度の傾斜地。 So from this angle, you can see the 5 legs on the SLIM spacecraft, the rear leg that sticks out the furthest, and then a more square structure for the forward landing gear and middle landing gear. So SLIM initially descends vertically, and it's going to land on that rearmost leg first. That's the first one that's going to touch the lunar surface. 1段階目で、あとは2段階目で受けるという形になります。ここ2つで受けて、ここは補助ですね。はい、こういう形で、こんな形で、これは。So it lands on the back leg, and then it tips forward onto those front 2 legs. 2 steps. これ2段階で着陸するというわけですねいうものになってます。でちなみにですね、ちょっと気になるものが横にあるんですけれども、これが、はい、着陸 And の let us see 足 this の model. What is it? 衝撃を吸収するものとなっていま I'm し glad て、 they came こ back れ to が実 this. 際に足についてるわけです。そうですね。このYeah, it's one of these little legs. こういったものも実 So 際に while a big lunar lander, such as Apollo, actually has legs with a joint that are able to absorb the impact, SLIM has these very compact lattice-like legs that will compress on impact 当てない and absorb that force as it comes down on the lunar surface. はい、ここまで質問とコメントの紹介をさせていただきました。さてですね、着陸に向けた So this is the end of the Q&A and comment 5分となりまし section. た。ここで改めて、森さんに、スリムのポイントとそれから着陸 So there are only 5 minutes to go. So はい、ではスライド Mori-san will review what will be happening in the next スリムが、月面のピンポイント着陸 yeah に in the 挑 next 戦します。 few 2段階でいきます。まず最初が、So this is our pinpoint landing again, the powered descent from 15 kilometers, the vertical descent from 7 kilometers, その合間のホースティング、から構成 the search for possible hazards, such as ホース boulders. ティングですね。これ噴射しない状態なんですけれども、で、後方カメラによる So overall, when it starts, it will take about 20 minutes. 20 minutes of terror. 目標地点にまずは接近します。で、2 So first it approaches to the targeted position, and then the vertical descent. And it will have 3 hoverings, and it will try to detect any boulders. で、最後傾斜地に2段階着陸と。 And then when it approaches to the この間 slope, 20分間 and have ということで、 2-step 月面着陸精度 descent and landing. メーターオーダーを目指すというものです。で、着陸は実は短時間で確認できますが、このピンポイント着陸の成否は
着陸後、1ヶ月以内を見込んでいると。So it will be determined relatively soon about the landing itself, but the pinpoint or not, so how precise it was, it will take about a month to process. このテレメトリーというのは、その探査機からスリムから送られてくるさまざまなデータのことを表す言葉です。So now let us explain about the telemetry. So we will be moving forward to the screen like this, and the telemetry is the data that has been sent from the probe. So this is the QL Quick Look screen, and we'll see this during the descent to the lunar surface, and it will display the telemetry, the data coming from the spacecraft. And we're going to go through just each of what you're seeing here to explain what it means. So this is the date and the time, in the top yellow. It's a spacecraft time, but that corresponds almost exactly with Earth time, as it only takes about a second for radio waves to travel between the Moon and the Earth. It's showing the time in UTC, Universal Time, which is Japan time at -9 hours. Now this part is the GNC, Guidance Navigation Control mode, and you can see the different options for the modes, with SPM being sun pointing mode, OCM being orbital control mode, etc. And it tells you what phase we're in at the moment. This is going to show us the spacecraft acceleration. It's the actual measured value of the accelerometer is on the left. The estimated value based on the model is on the right, and descending order for the acceleration goes from green through to red. This shows the status of the auxiliary thrusters. The scale here goes from 0 to 100%. And this is the status of the main engine injection, with a scale again going from 0 through to 100%. This shows the angular velocity of the spacecraft along the three axes X, Y, and Z. The colours here indicate descending orders of control error, with green having minimal control error. Gosh, we're going fast. This is the remaining propellant. The fuel is on the left, the oxidizer is in the middle, the total is on the right. The fuel to oxidizer ratio is 1 to 0.8. The BAT SOC is the remaining battery capacity, and now we are looking at, if this graph looks like this, it's the mode before powered descent. So altitude from the sun is seen on the left, the altitude from the Earth is on the right. This is now what it looks like when we go into the powered descent mode, showing positional information such as the trajectory, white line, and the actual trajectory. Is that right, in the red line? No, this is the vertical descent mode. My apologies. The last one was the powered descent mode. This is vertical descent mode. And so that takes us into an era of landing where we can to landing where we want. So on the screen, you will see the same telemetry as the mission control room will be seeing. So we are now switching the screen to the telemetry. ここからは、森さんと私で、テレメトリの画面を見ながら進めてまいりたいと思います。はい、今 So during this phase, as we head towards the lunar surface, we are not going to say a great deal. Please watch the telemetry, and so you can see for yourself how the spacecraft is progressing, and there will be minimal commentary during this time. でメインエンジンが今 100% になっていますね。これもブーストをしている状態ですね。完全に噴射していて、今ブレーキをかけている状態と言っていいかと思います。Main engine is 100%. That means that it put the brakes. And now the altitude is 15 kilometers and slightly up. 白い軌道、右側のグラフのところで白いラインが目標となる軌道になっていて、So on the right, you see the graph, and the white is expected orbit. And the red one is how SLIM is going. So now SLIM is going more or less on the planned trajectory. 先ほど、動力降下シーケンスが開始されています。午前0時頃から、動力降下シーケンスが開始されておりまして、And it started 第 descent. ブーストが行われております。これしばらくブーストが続いて、そのうち
しばらく時間が経つと1回休憩になります。コースティングモード、コースティングに入ります。はい、コースティングというのは完成工法、そうですね。特にエンジンを吹かずに、補助エンジンはSo now the engines are on, but soon it will be turned off just for a while. 静かに飛んでいる状態。And then it will fly a little bit without 表 slashing. 示している画面、右下には第二管制室の様子を示しています。And on the right hand corner, you see the second control 画 room. 面にも持っておりまして、こちらも画面に表示されているのは今この YouTube の画面に表示されている、テレメトリ表示画面と同じようなものを And in the second control room as well, that they are seeing the same exact telemetry as we see here on the screen. 映し出されています。真ん中の画面がそうですね、実際今先ほどの画面と同じ画面になってますね。今、メインエンジンは2個 100% 噴射してますが、この補助スラスターは12個ありますが、噴射しているものと噴射してないものがあって、これは軌道とか姿勢を補正したりするのに使われてますので、噴射の仕方はいろいろ変わってくるといったものになります。はい、現在、第1回目のブーストを実施中です。高度はそうですね、20キロを上回ってきたあたりになるかと思います。The altitude is now 20 kilometers, and this is the phase of the first boost. 燃料と And it 酸化 will 剤 keep が going for a while. っていうのが見てわかると思います。これはメインエンジンがずっと噴射しているので、どんどん水薬が使われているっていうことを意味しています。はい、画面の右上ですね、青色がそうですね。FU って書いてあるのが燃料。で、OX って書いてあるのが酸化剤ですね。 Fuel, and you can see it on the right top corners, and it will have to decrease はい、 as it 表示 goes. 画面では、現在第1回の燃焼を実施中です。で、左下の、加速度計の表示が、あります。A って書いてあるのが加速度計で、B がモデルで計算した数字なんです。大体一致していて、緑なので十分加速度が出ているってことを表しています。The velocity is just about right, so you can see it on the left bottom, and now you can see both A and B are green, and it has been as it has been planned, so things are going okay on that side as well. はい、間もなく高度が25キロのあたりに到達するかと思います。そろそろ、コースティングに入るかなと思います。The altitude is now reaching 25 kilometers, and it will now go into coasting mode. という状態です。で、この間に、先ほどの画像照合工法を行います。で、位置を、今まで蓄積した誤差を一回これでリセットできる、位置がバチンと決まりますので、これで、完成工法でやってた位置のズレをこれでリセットするといった操作が行われます。はい、現在スリムは、画像照合工法を実施中と思われます。So now it started to scan on the moon's surface, so it's looking for the exact place to land. はい、高度は25キロ上回ったあたりです。The altitude is just about 25 kilometers. はい、今メインエンジン着火しましたね。100% になりました。これで第2回のブーストが始まりました。またこれでしばらくずっと噴射状態が続くかと思います。はい、時刻は0時5分を、0時6分ぐらいです。現在スリムは第2回のブーストを開始しています。So Slim is going into the second phase of boost. So now you can see the engine firing. 緑色に表示されているかと思いますが、これ緑色になっているってことは、姿勢がもう姿勢の制御が想定通りになっていると、姿勢誤差が小さいということを表しています。赤い軌道も、赤のラインも白のラインと大体一致しているので、基準軌道に沿って進んでいるというふうに考えていいかと思います。
Now you can see the planned trajectory, and the red trajectory is going on the model. So this is going very close to the planned trajectory.そうですね。だいぶブレーキが効いてきましたね。最初軌道が先ほどお話しした理由で上がってたんですが、はい、もう落ちてきましたね。It start to descend a little bit, as you can see on the right side. It's still doing the second boost. ブーストを実施中です。燃料酸化剤もだいぶ減ってきましたね。100キロもう割り込んできました。これ着陸しても全部途中でなくなるっていうわけではなくて、少し残るような、10キロ以上は残るような計算になっています。Fuel is also decreasing, as you can see on the right top corner. And now you can see 96.6 kilograms of fuel, and it will be about 10 kilograms or even a little bit slightly more. So that's where we are aiming at. So it will not be completely empty. 緑のバーが今出てますが、最初2ぐらいだったのは今少し高くなってきていると思いますが、これ同じ水力は同じなんで、探査機の質量が小さくなったので加速度が増えているっていうふうに見ていいかと思います。Velocity is increasing. That's on the left-hand side, and because the mass is decreasing, that means velocity is getting a little bit more in number. 第2回のブーストを実施中です。動力降下シーケンスにおいて第2回のブーストを実施中です。もうしばらく続きそうですね、これ。はい。It will continue a little bit. We are still on the second boost stage.はい、スリムは現在第2回のブーストを実施中です。スリムは第2回のブーストを実施中です。高度がかなり下がってきましたね。そうですね。もうちょっといくと思いますね、このまま。はい。はい、15キロ下回るぐらいまではこのまま 100% のブーストでいくと思います。で12個の Now is still the second boost stage, and it's now above 15 kilometers, and it will continue a little bit longer. はい、スリムは、高度20キロほどに到達しています。現在第2回のブーストを実施中ですが、高度が20キロほどまで降りてきました。姿勢もそうですね。今
オメガ X、オメガ Y、オメガ Z、すべて緑になっています。加速度も、緑できちんと老けているといったふうに見ていいかと思います。燃料酸化剤がだいぶ減ってきましたね。はい、スリムは現在第2回の、ブーストを実施中です。スリムは第2回のブーストを実施中です。Still the second boost. 15キロ割ってくると、再び、コースティングに入ると思います。また画像照合工法ですね、を実施するために、1回停止ということで、コースティングになるという見込みです。So when it goes below altitude 15 kilometer, it will start the coasting again and then try to do the image scanning. 今メインエンジン 0% になりましたので、これで第2回のブーストが終了して、コースティングに入りました。Now you can see the engine has stopped like 0%. So now it starts cruising and trying to see the surface. So image scanning right now as it plans. また第3回のブーストが始まるかと思います。And soon we'll probably see the third phase of boost. スリムは現在画像照合工法を行っている頃かと思われます。高度は10キロを下回ってまいりました。そうですね。メインエンジンまた噴射しましたね。100% になりましたので、これで第3回のブーストが始まりました。Now you see the engine is on now, 100%, and now the third stage of boost has just started. And the third one will not be 100% all the time. It's called the pulse thruster. So it's been expected that it's not going to be always 100% on. これをしばらくまた続けまして、高度が適切な、十分落ちてきたところで垂直降下モードに切り替わります。今、左上で PDM と書いてあるところが、VDM という文字に切り替わると思います。Now please pay attention to the left top, it's PDM. It will soon change. 第3回のブーストを行っているところです。スリムは第3回のブーストを行っているところです。Into VDM. So PDM will change into VDM. 高度がだいぶ下がってまいりました。10キロ下回って間もなく5キロに到達するかと思われるところです。これで画面左側の今のグラフもこれで垂直降下モードに変わると、この今のグラフも切り替わります。Now approaching altitude 5 kilometer. はい、スリムは現在第3回のブーストを実施中です。スリムは第3回のブーストを実施中です。そうですね。今 VDM という文字が左側に、緑の文字に変わったと思います。Now it's been changed VDM. Now starting the vertical descent. 2つの探査機が載っている。これ、X 方向から見たのと Y 方向から見たなんですか、図になっています。で、X 方向というのは、西方向。で、Y 方向、プラス Y が南の方向。So x-axis is the west and the y is south. Now, 16分30秒あたりですが、すでにスリムは垂直降下モードに入っています。it started
vertical スリム descent. は垂直降下モードを、実施中です。3000メートルを割ってきました。はい。で、まあ、これもしばらくパルス運射ですね。今数字が100%、メインエンジンのパーセンテージが 100% になったり、またそれ以外の数字になったりと切り替わってますが、これ、パルス運射をしているので、こういった形で、変化していると言ってみていいかと思います。で、これで500メーターぐらいのところまでこのまま降りていきます。で、500メーターのところで1回目のホバリングに入ります。It will descend around 500 meter スリムは現 and it will 在 start 垂 the 直降 first 下モードにて hovering. 高度を下げております。スリムは垂直降下モードにて高度を下げております。1000メートル割り込みました。そうですね。そろそろこれで500メートルなんで、ここで1回目のホバリングに入ると思います。しばらく高さを維持する状態になるかと思います。Around 500 meter, it will start doing the first hovering. まあ、高さが今一定になっているかと思います。はい、これホバリング状態。これそんなに長く続かないです。またすぐに降りていきます。It will be a short time, but this is the first hovering. 第1回のホバリングを行って終えたと思われます。再びそうですね、下がり始めましたね。高度が下がり始めました。It starts to descend 50メートル again, のところで、and 2 next 回目のホバリング aim に入ります。 is 50 50メ meters. ートルのところでは、先ほど少し紹介しました、障害物検知を行います。それで安全な場所を見つけて水平移動して、まあ、それも自立で安全な場所に移動すると、水平移動するといったことを行います。これも比較的短い時間で行う予定です。So at the next point, it will scan again to see if there are any obstacles or boulders. はい、高度が100メートルを下回りました。まもなく50メートルに到達しようというところです。そろそろかな。はい、ここで一旦、はい、ホバリングに入った2回目のホバリングに This 入っ is た the と思います。 second hovering. でこれで安全な場所に水平移動を行って、その後またしばらく降下するという状態になると Now 思います。 it's looking for the safe place to ホバリン land. グを行っていると思われます。スリムは第2回のホバリングを行っていると思われます。障害物回避組を実施して、今降りましたね。はい、これで高度2メーターぐらいのところで第3回のホバリングを実施し、これでレブですね、超小型ローバーを放出します。でその後、一気に降りて2段階着陸をするという形になるかと思います。Around the 2 meters, it will release the lev and it will land. Two-step landing is expected. モードが今 MLM というモードに切り替わりましたので、これで着陸したという状態になります。MLM Now you see on the left-hand side, MLM. That means it has landed. From the telemetry, it shows the sign この画面上だとなかなか MLM. 判断が難しいところですけど、姿勢も少し傾いているように見えます。で、MLM というモードで、傾いて倒れていると、着陸したといったような状況に見えます。はい、テレメトリーの表示画面の上では、スリムは月表面に、到達したかと思われます。高度は、月表面に到達したかと思われます。 From the telemetry, what we see is the SLIM has landed on the slope. はい、テレメトリの画面上では、スリムは、月の表面に、到達したかと思われます。テレメトリの画面の上では、スリムは、月の表面に到達したかと思われます。
はい、繰り返しお知らせします。スリムは、テレメトリの表示画面の上では月の表面に、到達したかと思われます。スリムは、月の表面に到達したかと思われます。It looks like on the telemetry that SLIM is on the surface of the moon. 一連の動きはだいたい想定の通りの挙動を示していたように思います。はい、現在スリムの状況を確認しています。スリムの状況を現在確認中です。We are now checking the status. はい、画面の上では、スリムは月の表面に、到達したと思われますが、現在、状況を確認しております。スリムは、画面の上では、月の表面に到達したと思われますが、現在状況を確認しております。From the screen, the SLIM is on the moon. We are checking the status right now. はい、画面の上では、スリムは月の表面に到達したと思われますが、現在スリムの状況を確認しています。画面の上ではスリムは月の表面に到達したと、思われますが、現在スリムの状況を確認しています。We are now checking the status of the SLIM. It looks like it has reached on the moon from the screen that we see, but we are checking the status. はい、画面の上では、スリムは月の表面に到達したと思われますが、現在スリムの状況を確認しています。画面の上ではスリムは月の表面に到達したと思われますが、現在スリムの状況を確認しております。We are still checking the status. はい、画面の上では、スリムは月の表面に到達したと思われますが、現在スリムの状況を確認中です。現在、スリムの状況の確認中です。We are still checking the status. はい、現在スリムの状況を確認中です。現在スリムの状況を確認中です。はい、現在スリムの状況を確認中です。現在スリムの状況を確認中です。はい、現在スリムの状況を確認しておりますので、もうしばらくお待ちください。現在スリムの状況を確認しておりますので、もうしばらくお待ちください。We are still checking the status, so please wait. We are still checking the status, so please wait. はい、現在スリムの状況を確認しておりますので、もうしばらくお待ちください。現在、スリムの状況を確認しておりますので、もうしばらくお待ちください。
スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。なお、後ほど、ただいまご覧いただいております YouTube ライブにて、記者会見を中継いたしますので、開始までしばらくお待ちください。繰り返しお伝えします。スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。なお、後ほど、ただいまご覧いただいております YouTube ライブにて、記者会見を中継いたしますので、開始までしばらくお待ちください。So we are still checking the status. So we closed this session at 12:30, and later on the same link and the same website, that press conference will start. So please come back to the press conference. We are still checking the status. スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。なお、後ほど、ただいまご覧いただいております YouTube ライブにて、記者会見を中継いたしますので、開始までしばらくお待ちください。We are ending this program at 12:30, but we are still checking the status. Later on this channel, we will have the press conference. So please wait. We are still checking the status, and the press conference will start shortly. Thank you. はい、スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。なお、後ほど、ただいまご覧いただいております YouTube ライブにて、記者会見を中継いたしますので、開始までしばらくお待ちください。はい、スリムの状況確認のため、0時30分で番組を中断いたします。So we will end this program at 12:30. The press conference will be held on the same link. So please wait until the press conference begins. We will be ending this program at 12:30. Thank you. はい、こちらで、一旦、0時30分になりましたので、番組を中断いたします。ここまで、ご覧いただきありがとうございました。For watching. Thank you very much for staying with us.
右の方の絵で探査機がなんか0メートルに下に行ってる、あれはちょっと正確には聞いてはいないですけど、月の表面の本当のこの高度とかなんかは得られてる地図なんかの誤差なんかもいろいろ大きくて、でそういう中でこうシミュレーションでしていった高度と、で実際の地面の高さが違ったりしてっていうことかなと思ってます。なので数メートルなんかはいくらでもあるので、スケールで見るとああいう状態になったりするのかなという